Ate Hubad, pwede ko magpahimalad? Oh, taga-asa ka, day? Taga Siquijor. Pagkasamok jud sa imuhang pala, day. Daghan kaayog nanguyab nimo. Oy, unya, pagkagastador pod nimo. Pilian pa jud. Pag-amping ha, kay ang imuhang palad sa mukon. Kanang daghang manintal nimo. Makaingon ka nga, anong daghang mang maibog na ho nga di mang kuan. Wala man ay gwapahay nang naay daghang maibog. Ikaw, manggiloyon ka, madinumtanon. Unya, kugihan taas og planos kinabuhi.